Ui, tucu a qadaw, madjalun anga pimaza i tua tja matatulu, taicu a tja kakudakudan. Au tucu a qadaw, ulai tjen a kemeljang taicu a padjalian, naicu a masalut. Saka pimaza uta, ulai tjen a makakeljakeljang tu pimaza i tua tja masalut, a pimaza i tua kakuqinaljan, tu kinamatjainu a tja sipatikayan, katua maqatimalimali a tja sikaqivuanan. Au sangasangasan tja pasiun aicu a masalut nu itjen, aicu a masalut, ai tuinu a tja qinaljan a sevuculj, kemeljang itjen taicu a masalut. Masalut nu aya, aza tjaukavaqu pakasaluten saka macepeliv a cavilj. Au aicu a masuvaqu, ayatua nu makakivaqu anga aicu a tja sikataqaljan a pipenuljatan, penapatagilj anga itjen a palisi, masika masuvaqu aya itjen tua aicu. Saka aicu a seman cavilj, a pimaza i tua tja kinaikakerianan aicu a kai tjayaw inika vinavuluvulungan, masika namaya tua masalut aicu. Saka aicu a pimaza i tua seman cavilj nu aya, kimaya imaza i pasai kacedas a tja qinaljan, vana patikaikai tua aicu. Masika aicu a pimaza i tua vaqu, a pimaza i tua titjen a sevuculj, inika amin a tja lami. O, avan nu na, vana na cemukes tua aicu a tja saluan, a tja papasusuan, a pimaza i tua tja palisian a penuljat. Ljakua tucu aicu i qinaljan tucu, maqulip anga aicu a tja kakudakudan a pimaza i tua tja masalut a seman cavilj aya, aicu i tua masuvaqu. Masika tucu, izua i tja sikataqaljan pai, nizua aicu a i tua maljian a qinaljan, kicaquan, kitulu, saka pakaizuan anga tua vinaquan a niamadju a ka papasusuan a kakudakudan. Aicu a sia tucu na aicu a tja sikataqaljan, ulai inika amin a kemeljang itjen tua tja sinan paravac a pimaza i tua tja masalut. Saka aicu a tja masalut, ulai makaya patua tja tjaivilivililj hiniaya. Tjavilanga itjen tua mavala tja palisi. Aicu a tja palisi nu itjen mavala tja djauadjaua i tua mavala maka tja vuvu, tua mavala tja kidanudan, tua mavala imaza i tua mavala tja mapapaa, tua mavala tja palisi. A tja cembulj nu aya, tja Hisusu a demaulj itjen tjai vuvu tua vatingan nia vuvu, kemeljang itjen tu macay a caucau ljakua izua vatingan. Kisusu a makainu tja siniaya tjai vuvu, pakainu aya, nu demaulj itjen ta, nitjen a sepiuma a tia vuvu, pakainu, pakainu aya anga itjen ta djadjalan, aicu i ta patagilj a pucevulj tjayaw. Imaza i tua 720, a tuinu anga imaza i tua qinaljan nua se vuculj, pai palisilisi itjen tua namasan paravac a tja palisian a masalut. Au aicu i laqedi tua se qapedang a sepiuma a ti kama i Qutamkan qemaya tucu. Titjen a sevuculj a tja ljananguaqan, ulai tjen a kemeljang anga ta tua patagavavan aicu a masalut aya. Aza masalut aya, avan anga zua nu i vuavuaq azua, aza vaqu a vaquan pai, papisupisupil, avan azua kinapalisian ta masalut nu aya, avan anga zua papisupil ta zua vaquan ha pulacengit ta samci. Pai avan anga zua masalut aya, imaza inika pimasalut a pumaya, izua zua papentan ta nungida kemuda itjen namakuda nu aya, pasusuan a kamaya patucu, ljakua i tja kakelian, niamadju anga vaqu anga zua hivaivaik tucu, padjangalj tjangalj anga itjen a mumalj.